Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djadumingu dieseis di febrüari aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá, rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku nos ta kaba di hasi nos orashon, nos ta verwagt ku abo tambe hasi di bo, ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba e dieseis di febrüari, e djadumingu. E título di e lès ta Dios Soberano. Dios ta soberano, e pastor di hóben a bisa su grupo di skol sekundario. Esei ke men ku e ta kontrolá tur kos ku sosodé. Un studiante sekundario asombrá a kontestá, Ke men Dios tabata na kontrol ora ku mi kachó a muri? Pakiko Dios mester a mata mi kachó? Purbando na kontestá e pregunta aki, e pastor di e hóben a bisa, Esei ta un difísil, pero tin bes Dios ta laga nos pasa den tempunan duru pa asina nos ta prepará pa kos ta mas duru den futuro. Mi ta kòrda kon duru e tabata dia ku mi kachó a muri, pero pasobra mi a pasa esei a yuda mi despues pa dil ku un tempu mas difísil ainda, ora ku mi wela a muri. Esei tin sentido? Despues di un pousa largu, e studiante sekundario a kontestá, Ke men, Dios a mata mi kachó pa prepará mi pa ora ku e ta bai mata mi wela? Esei ta skibí den buki di Mark Curtis, sitá den John C. Peckham, enzovoort. Tin biaha hende ta asumí ku tur kos ku sosodé ta sosodé eksaktamente manera Dios ke. Loke sea pasa den mundu ta presis manera Dios tabata ke pa pasa. Finalmente, Dios ta Todopoderoso. Kon e ora ei algu por sosodé ku Dios no ke pa sosodé? P'esei, no importá kiko pasa, no importá kon malu e tabata ta Dios su boluntat. Esei a lo ménos ta loke e teologia aki ta instruí. Nos ta bai lesa Salmo 81, 11 te ku 14, Isaías 30, 15 i 18, i tambe 6, 6, 4 di Isaías i Lukas 13, 34. Kiko e tekstonan aki ta bisa tokante e kuestion ku semper ta Dios su boluntat ta sosodé? Salmo ta bisa, Ma mi pueblo no kier a skucha mi bos, i Israel no a obedesé mi. P'esei mi a entregá nan na kapricho di nan kurason, pa nan kana segun nan mes konsehonan. O, ku mi pueblo kier a skucha mi, ku Israel lo kier a kana den mi kamindanan! Lo mi a hasi nan enemigunan someté na nan mesora, i lo mi a bira mi man kontra nan atversarionan. Isaías 35 ta bisa, Pasobra asina Señor Dios, Esun Santu di Israel, a bisa, Den repentimentu i sosiegu boso lo ta salbá, den kietut i konfiansa boso fortalesa ta, Ma boso no tabata dispuesto. Isaías ta bisa, P'esei, Señor Dios a anhelá di ta miserikòrdioso ku boso, i p'esei e lo a wòrdu halsá pa tene kompashon ku boso, pasobra Señor ta un Dios di huisio. Bendishoná ta tur esnan ku ta spera riba dje. Asina lo mi skohe nan kastigu i lo mi trese riba nan loke nan tin miedu di dje, pasobra mi a yama, ma ningun hende no a kontestá, mi a papia, ma nan no a skucha. Nan a hasi maldat den mi bista i a skohe loke mi no tabata tin delisia den dje. Lukas ta bisa, O Jerusalèm, Jerusalèm, e stat ku ta mata e profetanan i ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje! Kuantu biaha mi kier a hunta bo yunan meskos ku un galiña ta hunta su poitonan bou di su alanan? i boso no tabata kier. Miéntras hopi hende ta pensa ku semper Dios mester haña loke e ke, Beibel ta konta un historia kompletamente diferente. Kada biaha Skritura ta deskribí ku Dios ta eksperensiá deseonan no kumplí. Ke men, loke ta sosodé hopi biaha ta kontrali na loke Dios ta indiká ku en realidat e ta preferá pa pasa. Den hopi kaso, Dios eksplisamente ta deklará ku loke ta sosodiendo ta kontrali na loke e ke. El a deseá un resultado pa su pueblo, pero nan a skohe otro. Dios mes ta lamentá, pero mi pueblo no a skucha mi bos, etcétera, etcétera. Ai, mara mi pueblo a skucha mi i Israel por a sigui mi kamindanan, lo mi a humiliá su enemigunan mesora. Esei Salmo 81, 11, 13 i 14. Pensa riba e implikashon di kualkier teologia ku ta atribuí tur loke sosodé na e boluntat direkto di Dios. Ki tipo di problema serio, spesialmente den konteksto di maldat, tal teologia por krea? Amen, amen, rumannan. Esei ta e lès ku nos ta kaba studia. Ami a kaba ku mi parti. M'a kumpli ku Echonan 20, 26, p'esei mi ta testifiká riba e dia di aki ku bo si ta inosente di e sanger di tur hende. Oi ta spera ku abo tambe hasi di bo di Mateo 28, 19, p'esei bai i hasi tur disipelnan, tur e nashonnan disipel di Dios. Pero si tin kos ta stroba bo ku no por sali afó mi, semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana mañana, ke hay mañana? Mañana nos a sigui ku e mesun jeito di tur dia. Keda di chun, kuma kos ta kayente. I no keda mi nada mas, nada menos awor si di despedí for di bo stan. Di te mañan ku Dios su poder.